Take a breath, open your eyes. It's a beautiful life. Take a step, arms out wide into the sunlight. Do you see what I see? There's a glow all around. I can feel it in the air. It's like magic. This whole big world is ours. Bismillahirrahmanirrahim. Jika keluarga binti Tuan, saya nikahkan anak kandung saya Cik Fatimah Nazira untukmu dengan mahar 30 mayam emas tunai. Saya terima nikah Cik Fatimah Nazira, anak kandung bapak untuk saya, dengan mahar